Üle pika aja kõige kurvem asi juhtus minuga täna hommikul. Ja samas ka naljakas. Aga valus. Igatahes. Mul sidur ei tööta. Ma sõidan ilma sidurita praegu Viljandisse. Ma tulin Puhjast, on ja. Ja siis... Panin viienda pealt kolmanda peale käigu. Lükkasin siduri alla ja sidur enam üles ei tulnud. Ehk siis jäin tee jääd seisma. Lõksutasin veid seda sidurit, siis ta tuli üles. Jäi kinni. Ja nüüd ta on siukses seisus. Ah, et kuidas ma siis praegu sõidan me? Eelistasin ühel asjatundjale. Tema ütles, et on võimalik sõita autoga ilma sidurita. Kuulen esimest korda sõikust asja, aga ta ütles, et kui sa leiad õiged pöörded, siis käik läheb ise lupsti sisse. Ja siin ma nüüd olen. Sõidan ilma sidurita Viljandisse. Arvake ära, kus ma olen. Ma olen kodus. Ja Ronni juba ootab mind. Pidan ära parkima nüüd kuidagi. Okei, siia me nüüd jääme, ma ei tea kui kauaks. Täitsa kino. Jäin ühe risti peale seisma ka. Ma ei saanud esimest sisse, nagu ma ei saanud trikist aru. Aga trikk on siuke, et kui teil sidur ei tööta ja te tahate koha pealt ära minna, siis jätate seisma auto ja panete esimese sisse ja annate kaasi ja annate starteris süüdet ja siis ta tõkka läheb edasi. Siis sain teise sisse, siis oli juba lebo. Ma valisin siukse tee, et ma pean ainult ühes kohas teed andma. Ja seal ma seisma jäingi ja edasi ei saanud. Aga elitsin jälle asjatundjale, tema ütles, kuidas ma tegema pean. Ja siin ma nüüd olen seega. Thanks. Kirsike. Ma olen koju nüüd. Ronni! Nii! Kus ootasid nii kaua? Tubli poiss! Ja! Ma pean ühes kohas ära käima. Mul tuli meelde ühe drooni klipi tegema ja mõned pildid. Ja kuna kirsik ei tööta, siis ma pean igale poole skeitima. Räige kopp ees juba sellest jooksmisest, mida on aluselt 20. päev on täna. Ma olen 20 päeva järjest jooksmis käinud, aga ei taha oma sõnuga sõima hakata, seega... Noh... Ma käin edasi siis jooksmis. Igatahes, keegi küsis suksest asja ette. Kuidas joosta nii, et jalad pärast valutama hakkaks? Kui sa ei ole ammu jooksnud, siis su jalad valutavad nii või naa. Järgmine päev. Kui regulaarselt jooksmas käid, siis keha harjub ära sellega ja jalad enam ei valuta. Muud ma ei oskagi öelda. Tegin endale Bolt Foodi kasutaja või midagi sellest.
ja nüüd ma hakkan seda kotti ootama. Tuleb välja, et olulisel sunnil ma ikkagi pean mingisugust tööd tegema. Raha ei kasva kuu otsas ja neid side hustle'i, fotograafia otsasid ei ole nii palju kui võiks. Siuke story. Tahtsin veits lihtsalt rääkida, et kuidas ma olen tegelikult suht väsinud juba iga päev videopostitamisest ja iga päev praeguses hetkes siis jooksmisest. Lihtsalt väike insight minu aju ja minu mõtte maailma. Aga ma ikkagi proovin alati meelde tuletada, miks ma seda alustasin. Ja see, et ma nii kaugel juba jõudnud olen tegelikult, annab täiega jõudu juurde. Sest 120 osa, ehk 120 päeva järjest ma olen video välja pannud. Ja nüüd oleks juba väga nõme seda kõike lihtsalt maha visata ja alla anda. Seega, see on nüüd tulevasel Oscarile väike meenutus, kuidas mul oli raske, kui oli 120 osa ja 365. Episoodi Oscar vaatab seda. Ja tänab seda praegust 120. Episoodi Oscarit. Et alla jäänud, ma teen seda ikkagi kõikide nende lugude jaoks ja stooride ja kogemuse. Põhiliselt ma tahan ikkagi, põhiasi, miks ma seda teen. Ma tahan lihtsalt midagi ägedat teha. On tegelikult see asi. Boonus on lihtsalt lõpuks see, kui ma suudan ainult seda tehes ära elada. Mul oleks vaja rohkem fotograafiatöid, videograafiatöid. Kui te teate kedagi, kellel on vaja midagi säärast, siis öelge talle minu number. Ja kui te tahate mind väga aidata, siis jagage mind. Subscribeige. Kirjutage, ma ei tea, Elu24 või Kanal 2. Õhtu programmi või mis iganes saades on. Ja antke teada, et üks Viljandi YouTuber on segi peast. Ta vlogib iga päev. Muud ei olegi. Tahtsin lihtsalt natuke oma mõtteid jagada teiega. Thanks, et vaatate mind ja näeme teid homses episoodis. Olge mõnusad. Sõbrad.